Panci nerada kabayan dewa hampura rai apabila ada kesalahan di hadapan diri rai. Sama-sama kakang duduk dulu kakang Panji. Makasih, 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 makasih. Seperti wayangan, seperti Kaula Batara ya Mahampura Eyang Pramesti. Sama-sama duduk dulu kasih anak amak Batara ya. Eyang duduk Batara ya, maka terima puja dan puji diri satya duduk. Wayang musik kudangan coba hidup ku Gusti Kumalara di alam dunia boga teka beda beda. Boga diri anu pasti pasane pasane kepayun. Tidak. Pasane Pak RT Onin. Dewa Dewa Pating Celitra Cur cahaya kadia kunang kunang Salendra saling sumawa iya saling sumawa. Iya, inilah menurut cerita adanya di dalam istana Kayangan Jangcing Salaka. Pramesti Batara Guru Deda Panci Narada selaku Kabayan Dewa. Juga yang kedua Batara Yamadipati yang sedang mengadakan musyawarah. Sehubungan sangar kuncen kuncang dan kayangan jagat Suralaya. Kawah candra di muka bergemuruh. Bergejolak di kayangan jagat Suralaya. Bersuara Pramesti Batara Guru, Kakang Mas, Kakang Panci Narada, Kakang, bagaimana keadaan diri Kakang? Sehat, Kakang? Lek, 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 lek. Karena doa dari Pramesti Batara Guru, keadaan diri Kakang teh sehat, tak kurang suatu apapun. Malah merasa diri Kakang makin tua makin kesonoin. Bahasa Inggris bilang mah hidup makin jonjon. Lah, bahasa Inggris ada bahasa jongjon tuh baru denger. Makan rada enak, tidur rada pules, mikirin apa lagi atuh hidup mah. Iya, apalagi semenjak lockdown di rumah baik. Udahan zaman dulu kita anak masih pada kecil, wajar kita usaha banting tulang, hujan kehujanan, panas kepanasan, buat belain anak supaya pada gede, supaya anak pada pinter. Iya mah. Sekarang kita udah tua, anak udah pada pinter, udah pada ada gajinya, udah ada pada penghasilannya, udah wajar kita jadi orang tua. Masa timbang rokok sebungkus-sebungkus acan mah kudu nggak dibeliin sama anak. Itu bang pala bandeng ngomong dianterin. Lebaran mah, mana bandeng, mana daging. Ada yang banyak di rumah. Mana soun, sampai kuat penuh di pendaringan. Sebab eyang mah masih punya pendaringan. Dia masih make ya, penting. Banyak yang pada ngebawain ya. Itu berkahnya kita jadi orang tua. Karena mah kita udah tua mau ngapain lagi timbang ibadah yang kudu kita banyak. Sebab yang namanya hidup manusia di alam dunia, setiap yang hidup pasti bakal ketemu sama yang namanya mah kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang hidup pasti bakal mati. Sebelum kita mati kita cari bekal yang banyak. Sebab manusia apa pun kayak binatang. Binatang mati paling hancur, dimakan binatang tanah, tinggal tulang belulang. Tapi kalau manusia mati bakal dihidupkan, kita pertanggungjawabkan segala amal perbuatan kita di hadapannya Maha Kuasa. Cuman yang namanya udah tua masih sehat-sehat, ada aja yang dirasa. Udah tua, Kaki gampang kesemutan, tangan pada kesemutan, Sama pikun dong nempel betul. Kuping dedengeran udah rada kurang, Udah seger. Mata leliatan. Orang dari sini ke pasar Wanaherang teh udah nggak kelihatan karena emang udah tua. Gara-gara yang tua itu banyak muda deh lah kagak kelihatan orang dari semua orang. Cuman biasa aja kalau ngeliat yang mulus yang montok, Itu mah namanya perasaan, emang kagak robah. Perasaan mah belum robah. Robah juga sekarang. Masih resep, we resep. Habis lihat yang cakep, yang montok, yang muda, terus lihat emaknya bocah di rumah, ih, Udah kayak niat aduk bekas. Si sama gitu. Iya. Ilin Jadi mobilnya dianggap aduk bekas. Bagus jelek juga man, bini mah udah ketahuan sayang sama kita, setia sama kita. Yang baru mah belum tentu. Iya, gitu kan. Paling juga ngarah duitnya, ngarah ya. Selagi masih baru, boro-boro sifatnya perempuan yang cakep apaan? Motor aja, motor-motor tahun tua sekelas Suzuki A100 tahun 73, kalau masih baru mah kita hidupin terus, kita lapin terus. Oles terus. Kita poles terus. Ntar mau udah lama-lama buat busruk itu motor di samping rumah. Orang ada yang baru udah. Ama lupa rada gampang. Lupa lagi. Dan tua mah geuning. Kan ketahuan emang kacamata nyangkut di kuping, kita cariin ke menggal-menggal. Ya, orang tua mah.